tapu atu ki he fahu, pea fakatapu atu ki he faʻahinga, ko e fakatātā kinautolu ʻa e fakafofonga ko eni. ʻAtā muʻa ke u fakakakato atu pē ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu e polokalama ʻo e ouau fakafeʻao fakaʻosi pea mo e pekia ʻa e ko eni. Ko e hili pē kuo hanga ʻe kamata leva ʻetau failotu kamata. Hangē pē ko hoʻomou meaʻi, ko ʻanepō naʻe lava ai ʻa e fakafeʻao pea mo e tataki ʻe he ongo failotu ʻe he kāinga ʻo e uitou ʻo e pō ni, ʻo e ʻuluaki failotu ʻe fakafofonga ia ʻa e fāmili ʻo e pekia, naʻe faʻahi ʻene faʻē. Failotu tāpuni ʻe tahataha, fakafofonga ia ʻa e failotu pea mo e faʻahi ʻo Saliuti. Ka ko e vahaʻa taimi ko ē ʻetau fakafeʻao, mo meʻa pē ko e fefine molumalu, pea tauhi pē molumalu ʻo e pō ni, ʻi ai pē faingamālie ki ha ngaahi manatu melie, ʻatā pē ʻo kole pē ke tauhi molumalu ʻo e fakafeʻao ʻo e pō ni, pea ka ʻi ai pē ha failotu pea toki fakahoko mai. Mālō ʻaupito. Lelei e kiʻi pō hili e tataki naʻe ʻai ʻi Kole pē muʻa hoʻo toka Seni Fakalongo, Savieti Situka. Kole pē muʻa e ʻafa. Fakatulou atu muʻa. Mo tau fakakakato ʻa e ʻuluaki failotu. Ko e tau lotu fakafetaʻi. Pea mo e tau polokalama fakafeʻao fakaʻosi. Pea mo e moʻui ko ē. Naʻe foaki mai ki he fāmili ʻo e siasi, pea mo e kāinga moʻui ʻa Seni Fakalongo Savieti Situka. ʻAho ni, ko ʻene fetau. Ko e hangē ko ē ʻoku mou meʻa ki ai, ko e failotu eni, fāmili ʻo Siaongo, Veisilia Siaongo, ko e faʻē ia ʻa e pekia. Pea ʻoku fakamolemole pē, ʻoku ʻikai ke u taau, ʻikai ke u taau ia. Ka ʻoku fili au ʻe Seini ke u lava mai pē fakakakato e fatongia. Ko Seini, ʻi ai e fānau ʻe toko fā, ko e lahi taha ko Veisinia Siaongo. Ko ʻAna Seini. Ko e toenga e fakatuʻunga. Hoko ki ai ʻa Misini Lolohea Matakaiomu, ʻo pekia, ʻi ai mo e fānau. Hoko ki ai ʻa e tamaioʻeiki ko ʻOfa Pouonu. Pea siʻisiʻi taha ai, ko e fefine, ko Toakase Huni, Kautoto Falahingani. Pea ko e faʻē ia. Pea ko au ia ʻa e siʻisiʻi ʻaupito. Tokolahi e fanga taʻokete, mo e ngaahi tamai. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi he faingamālie, ʻoku hanga ʻe Seini ʻo fakakoloa kiate au ʻi he fefine. 500, ko e 45 himi. 545 himi, ʻo meʻa pē ʻi lalo, ʻetau hiva Kalisitiane. ʻOua, ʻoua loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi, tauhi ho loto lahi. Tuku hoʻo ilifia. Sātai pea sātai. Teʻeki ai. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē, ʻinasi he tangata, ʻe tangi pē mo toe, pea ʻoku ne ʻuma mo fakamaʻumaʻu, ʻo tali ki he houa ʻe hoko mai e malu. Kae huanoa kitaua ʻoku ta maʻu ʻi langi siʻa ʻata paletuʻa ke ta falala ai. Kae taau ke ta hanu pe fakatuʻakovi, ʻe ʻikai tō ha manu taʻe te ne ʻafioʻi. ʻOku ne fakateunga ʻa e lile ʻo e vao, meʻakai he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻete tufa ʻa e lango mo e heʻe, kae huanoa kitaua siʻete fakapele. Veesi fakaʻosi. Neongo pē ʻe maumau he taʻu mo e ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi. Ko au te u fiefia. Sātai pea sātai, teʻeki liua ia. fai mei ai haʻatau fakalotolahi ʻi he efiafi ni. Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Mātiu, 11 ʻo e vahe, te u lau atu mei hono 27 ki hono 30 ʻo e veesi. Mātiu, 11 ʻo e vahe, 27 ʻo e veesi ki hono 30. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki: Kuo tuku mai kiate au ʻe heʻeku Tamai ʻa e ngaahi meʻa fuli pē. Pea ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻe ʻilo lelei ʻa e Foha, ngata pē ʻi he Tamai. Kae ʻumaʻā ʻa e ʻilo ʻo e Tamai ʻe ha taha, ngata pē ʻi he Foha. Pea mo ha taha ʻe loto e Foha ʻe fakaʻilo ia ki ai. Haʻu kiate au, ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku fakaongosia mo mafasia, pea te u fakamālōlō kimoutolu. ʻAi ʻeku ʻioke kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au. He ʻoku ou faʻa kātaki mo anga fakatuʻa, pea te mou ʻilo ha mālōlō ʻi homou laumālie. He ko e ʻioke ʻaʻaku ʻoku molū, pea ko e kavenga ʻaʻaku ʻoku maʻamaʻa. ʻĒmeni. Ko e folofola ia, lau, fai mei ai haʻatau kiʻi fakalotolahi nounou pē ʻi he efiafi ni. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he fānau, pea mo e fanga makapuna ʻo e Tuʻi Haʻateihoʻo. Tapu atu kia Siakumi Kalahala, Ngalutuku, Fiefia, Kaumaha Matau. Tapu ki he fahu. Tapu atu ki he fakafofonga ʻo e ʻulumotuʻa. Tapu atu ki he uitou, Lōpeti kae ʻumaʻā e toenga fānau hono kātoa, ko e fāmili hono kātoa. Fakatapu atu ki he siasi, faifekau, sētuata, kae ʻumaʻā e kāingalotu naʻe ʻofa ai ʻa Seini Fakalolo Sītuʻa. Tapu atu ki he kāinga, pea mo e maheni, kae ʻumaʻā e kāinga tui kotoa pē kuo tau ʻinasi fakataha ʻi he feohiʻanga fakaʻosi ko eni, pea mo e moʻui ʻa e faʻē fita ko eni. Fakaʻapaʻapa lahi makehe heni kia Seini Fakalolo Sītuʻa. Kuo ne fakatahatahaʻi mai kitautolu ʻi he efiafi ni. Talangata heni ʻiate au, fai ki tuʻa maʻu atu, kae fai pē ha talatalanoa mo poupou. Ko e ngaahi pē ko ha kiʻi manatu melie. Ko ia ko e moʻui ʻa e faʻē fita. Mau tui, naʻa tau fanongo ʻanepō ki he moʻui ʻa e kaunanga ko eni. Ko Seini, naʻa ku tupu hake au ʻi he kiʻi motu ko eni ko Tungua. Ko ma lele mai mei ai mo Seini. ʻOsi fuʻu lahi Seini. Pea naʻe kau ʻa Seini ia he toʻutama ʻiate au. Taʻahine ʻulungaanga lelei Seini. Lea lelei, lea ʻofa. Tapu, hūfanga pē he fakatapu, naʻe ʻi ai hono taʻokete mo hono tehina ko Mele ʻEitanoa, Sulieti. Ko e fānau kātoa ko ē Veisinia, ʻa Misini Lolohea, fānau ʻa ʻOfa Pouono, mo e fānau ʻa Huni Taufateau. Naʻe taha pē lea ʻa Meleitanoa. Kātoa. ʻIkai ko kātoa he fānau. Ilifia kātoa. Naʻe haʻu ʻa Lavinia he meʻa fakaʻeiki ʻo Suli, ko e talaloto ʻa Lavinia. Ko Lavinia, ko e ʻofefine ʻo Lolohea ko e fika ua. ʻOku kei ilifia pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni ʻa Meleitanoa. Ka naʻe kehe pē ʻa Seini. Makehe ʻaupito pē ʻa Seini. ʻIkai ke u fanongo tuʻo taha au lea ʻita mase. Mau tupu. Mau faʻa ō ki Havelu, ko ʻenau ʻapi ʻo nofo ai, taimi tutuku ʻa e ako. Tā pē ʻa Meleitanoa mo Suli. Mau tafaʻaki pē Seini. Lea molū, lea ʻofa. Pea naʻe ʻofa ʻe ia kātoa ʻa kimautolu. ʻIkai ke taʻeʻofa Suli ia mo Meleitanoa, ka ko e leʻo pē ia ʻoku pehē. Pea ʻoku ʻilo kātoa he fānau ʻa e fanga tokoua ʻo Siaogo. Manatu melie pē kia Seini. Moʻoni ʻaupito e talaloto ʻa e uitou ʻaneafi. Seini ia naʻe ʻikai ke folau hola ia. Folau taimi totonu pē ʻa Seini ia. Ko e fefine naʻe faʻa ʻia Sīsū. Ko e veesi ʻoku ou fakaʻamu pē ke u fai pē ha kiʻi fakalotolahi nounou he fefine. Ke fakaʻilongaʻi ʻaki e moʻui ʻa e faʻē fita ko. Ko e tuofefine, ko e faʻē, ko hoʻomou tama. Ka naʻe koloaʻia ai e loto fale ʻo Savieti mo Siaogo, pea mo e loto fale ʻo Lātū Falahingane, pea mo ʻIlaisaane Manuʻala ʻi Vailala. Moʻui ko eni ʻa Seini. Ko e fānau mo e fanga mokopuna ʻo Lātū Falahingane mo ʻIlaisaane Manuʻala ʻi Vailahi. Ko eni ʻa e fuofua tokotaha ke ngāue he puleʻanga. Toenga kātoa, fānau kātoa ne nau toki ngāue fakapuleʻanga kātoa mai pē ʻa e toenga kātoa e fanga mokopuna ʻo Lātū Falahingane pea mo ʻIlaisaane Manuʻala. Ka ko Seini, pea ko ia naʻe fakafalala kātoa ki ai ʻa e moʻui ʻemau tupu hake, ko e ʻuhinga he ko ia pē naʻe fuofua ngāue ʻi he puleʻanga ʻi Tonga. Talanoa e lēsoni ʻo e efiafi ni, pea ko e fakalotolahi ia kuo ʻomi ʻe Seini kiate kitautolu he efiafi ni. Hili eni hono valokiʻi ʻe Sīsū e fanga kiʻi kolo ko ē ʻi he folofola. Pea ne hanga ʻo ʻoange e talaʻofa ko eni, mo e fakalotolahi ko eni, ki he kāinga ko eni kuo nau mafasia, fakaongosia, noʻotaki kinautolu he angahala. Talaange ʻe Sīsū, haʻu kiate au, ʻa kimoutolu ʻoku fakaongosia mo mafasia. Talanoa fakaongosia, ko e ʻuhinga ko e talanoa ʻa Sīsū, haʻu kiate au, ʻai ʻeku ʻioke, ʻoku sio ki he tukunga fakangoue ʻo e kau Siu he ʻaho ko ē. Pea ko e ʻuhinga e talanoa ko ē ʻo e fakaongosia, fakalea he tohi ʻe taha, ko e faifeinga. Ko e ʻuhinga ko ʻenau moʻua he fai e ngoue, nau ngoue lahi, ʻosi honau ivi, palau, fai atu, fai atu ʻa e tauhi, aʻu ia ki he ola ʻe hono utu, ʻikai ke maʻu ha ola ia. Mahalo ne toʻi nevea he ʻinisēkite. Pe naʻe tō ha fuʻu ʻuha lahi. Pe ko e hā e nāunau ʻo natula naʻe hoko. Pea hoko e ngāue lahi ko ia, ko e fakaongosia ʻataʻatā. Mafasia ʻenau moʻui. Mafasia fakaloto. Ko e ʻuhinga ko e mole ivi lahi he ngāue. Tala ʻe Sīsū, haʻu kiate au, moutolu ʻoku fakaongosia, faifeinga, mo mafasia. Haʻu kiate au, ko au te u ʻoatu e meʻa ko ē ke mou fiemālie. Ko au te u ʻoatu e mālōlō. Pea ko e fakalotolahi ia kiate kitautolu he efiafi ni. ʻAho ni, kuo fehuʻia he ngaahi fāmili ʻa e meʻa kuo hoko. Lahi e pekia. Pea fehuʻi he fānau he niʻihi, hā kuo hoko mai ai he loto fale ko ē? Hā kuo hoko mai ai ha fefine faʻē fita angalelei pehē? Pea tau puputuʻu ai mo mafasia, ʻo hoko ʻetau ngāue ko e fakaongosia. Kae tala mai ʻe Sīsū he efiafi ni, haʻu kiate au. ʻAi ʻeku ʻioke. Talanoa e ʻioke ki he faama tō ngoue ko ē, toho palau ko ē ʻa e kau Loma, mo e kau Siu. Naʻe ʻi ai e ongo pulu ʻe ua, ko kinaua ʻoku na hanga ʻo toho ʻa e ngaahi ʻakau ko ē ʻoku teuteu ke fai ʻaki e palau. Pea ko e lolotonga ʻena ngāue ko ē ʻa e ʻioke ki he ongo pulu ko eni, pea ʻoku ʻi ai e taimi kuo motuʻa, pea kuo feʻunga ngāue e pulu ʻe taha, pea kuo pau ke fetongi mai. Pea kuo pau ko e pulu ko ē ʻoku maheni mo taukei, ko ia te ne hanga ʻo fakataukeiʻi e pulu foʻou ko ē kuo haʻu ke na toko ua ke fai ngāue. Pehē pē ʻetau moʻui, taimi lahi ʻoku tau hoa ʻioke mo e tēvolo. Pea hanga he tēvolo ia ʻo maʻu ʻe ia e konga ʻoku maʻamaʻa, kae tuku mai e mamafa ke tau fua, pea tau mafasia ai. Pea hoko pē ʻetau ngāue ko e fakaongosia ʻataʻatā. Tala mai ʻe Sīsū he efiafi ni, ʻai ʻeku ʻioke ʻaʻaku. Ko au ʻoku ou taukei, moʻoni e lau ʻa e punake, ʻe Sīsū, ko e taukei ʻi he hala toafa ni. ʻE, fakaʻilo e lelei ke u laka. Tala ʻe Sīsū, haʻu kiate au, ʻa koe ʻoku ke mafasia mo fakaongosia. ʻAi ʻeku ʻioke. Tala mai he veesi fakaʻosi, he ko e hā e meʻa ʻoku ʻai ai e ʻioke ʻa Sīsū? He ʻoku molū. ʻI ai e niʻihi heni, fata holo fuʻu ʻioke ʻoku fefeka, patu ai e tuʻa. Fiemaʻu ʻe Sīsū, ʻai ʻeku ʻioke. He ko ʻeku ʻioke ʻaʻaku ʻoku molū, ko ʻeku kavenga ʻoku maʻamaʻa. Fakalotolahi he efiafi ni kiate kitautolu kāinga. Uitou, fānau, fāmili. Mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻalu kia Sīsū. Tala mai ʻe Sīsū, haʻu kiate au. ʻAi ʻeku ʻioke. Te u ʻoatu ai e fiemālie mo e mālōlō. Tala mai ʻe Sīsū heni he efiafi ni, ʻai ʻeku ʻioke, pea mou ako ʻiate au. Fokotuʻu ako ʻa Sīsū. Ko e lau he ako, ʻe ʻi ai hono faiako. Ko e taʻu ʻe tolu ʻo e misiona ʻa Sīsū ʻi māmani, ko e konga lahi taha ʻo ʻene moʻui ko e faiako, mo e malanga, mo e fakamoʻui mahaki. Ko e faiako tālā, ko Tungua. Fakamolemole ke faʻa lave ki Tungua, ka ko e ngaahi Tungua foki. Ka ʻi ai e kau faiako ʻiloa. Naʻe ʻi ai e tangata ko Tesimale Lātū. Kau he kau faiako naʻe ʻiloa ʻi Tonga. Lahi pē kau faiako ʻiloa, ka ko e kau faiako ʻiloa eni mei Tungua. ʻI ai e tangata ko Pesalili Fīnau. Ko e kau tangata makehe pē ʻenau faiako fika ʻanautolu ia ʻi Tonga ʻi honau taimi. Neongo kuo mole ia. Ka ko e efiafi ni, ko e ʻapiako ko ē, tala mai ʻe Sīsū ko ē ke tau ako ai. Ko Sīsū ʻa e faiako. Pea Pea ko e teunga ako, talanoa ki ai e punake. Ko e hā te u kofu ʻaki? Taʻataʻa ko Sīsū. Sīsū ko e taʻataʻa. Ko ʻeku teunga pē ia. Ia matamatalelei. Ko e teunga ako ia ʻo e niʻihi ʻoku ako ko ē he ʻapiako ʻa Sīsū. Ko e ʻapiako ia naʻe ako ai ʻa Seini. Naʻe ako ʻia Sīsū. Naʻa ne tui ʻa e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ʻo ako. Pea ko e ako ia ʻoku fakaʻamu ke tau hū ki ai. Ko e teunga ia ʻoku fakaʻamu ke tau tui ki ai. Tui e taʻataʻa ʻo Sīsū. Ko e silapa ʻo e ʻapiako ko eni kuo fokotuʻu ʻe Sīsū he pō ni ke tau ako ai. Talamai pē ʻe Sīsū he efiafi ni, mou ako ʻiate au, he ʻoku ou anga fakakātoa, mo anga malū, faʻa kātaki, mo anga vaivai. Ko e silapa ia, ʻikai ko e fīsiki ia, pe ko e saienisi, pe ko e fika, pe ko e hā. Ko e lēsoni eni ia ʻoku talamai ʻe Sīsū ke mou ako, ke mou ako ko ē ʻiate au. Ko e ako e anga vaivai. Pea ʻoku ou tui ko e lēsoni ia naʻe ako ʻe Seini heʻene moʻui. Tā neʻineʻi ke lea molū, tā neʻineʻi ke lea ʻofa, tā neʻineʻi ke ne hanga ʻo ʻofaʻi e taha kotoa. Faʻa talanoa pē mo ia ʻi falemahaki. Talamai ʻe Seini, ko e fakafetaʻi pē pā ʻoku totonu ke tau fai he ʻaho kotoa pē. ʻOku ʻikai ha meʻa ʻoku totonu ke tau toe ʻita ai. ʻOku ʻikai ha meʻa ke tau toe loto mamahi ai. Ko e ʻaho ni, ko e toenga ʻoku moʻui, ko e loto lelei pē mo e fiefia. Moʻui ia naʻe ʻi ai e kaunanga ko ē. Ka ʻoku ou tui ko e fakalotolahi ia kāinga kiate kitautolu he efiafi ni. Fakaʻamu pē ke tau haʻu kia Sīsū. Tau haʻu kia Sīsū, pea tau ʻai ʻene ʻioke molū. Tuku e ʻioke ʻoku tau fata takai holo. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau mafasia, mo ongosia, pea tau ō atu, lilingi atu ki hē, lilingi atu he Facebook, lilingi atu i fē. Ongosia mo e mafasia ʻoku mou ʻi ai, ʻave kia Sīsū. Ka ne ʻave ki he ʻEiki siʻo ngaahi fuʻu moʻua, te ne ala pē ʻo hiki, hilifaki hono. Te ne toho ke ofi, ʻau hono maʻamaʻa. Ka ke tuʻu totonu ʻo mālohi, ke faingofua fena. Ko e ʻioke ia, talamai ʻe Sīsū he efiafi ni. Pea ko e ʻioke ia, fakaʻamu mai ʻa Seini kiate kitautolu he efiafi ni, ke tau ʻai e ʻioke ko ia molū. Maʻamaʻa ai ʻene kavenga. Pea tau ako ia ki ai. Tui e teunga ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Pea tau ako ʻa e ʻulungaanga kotoa pē ʻo e moʻui. Anga vaivai mo e anga mālohi. Ka ʻoku ou tui ko e fakalotolahi ia kiate kitautolu he efiafi ni. Kāinga, ko e talamai he folofola he efiafi ni ke tau haʻu kia Sīsū. Tuku ʻetau toe ʻalu takai holo, ke te tau moʻua atu ha toe meʻa kehe. Ko Sīsū, te ne ʻomi e meʻa ʻoku tau fakaʻamu ki ai. ʻOku ou tui ko e fakalotolahi kiate kitautolu he efiafi ni. Fakaʻosi pē ʻo e kiʻi poupou, ʻoku ou laveʻi pē foki, meʻa ʻuhinga e uitou, ko e pō eni e fāmili. ʻE fakahoko ʻe he fāmili ʻa e ngaahi ʻū talanoa pē. Ko e ʻuhinga ko e fāmili ko e kaveinga ko ia, ʻoku ou fakaʻamu pē ke talanoa atu, he ʻoku ʻi ai e tokolahi heni, ʻikai ke mou laveʻi e meʻa ia ʻe moutolu. Ko siʻomou ngaahi kāinga mei tafaʻaki kehekehe. Ka te u lave fakaʻosi atu ki ai. Ko Seini, ko e tupuʻanga ko Seini, ʻene faʻē, ko e pati, ko e faʻē ʻa Seini ʻoku ou fakafofonga. Siaongo, Vesinia Siaongo, ko ʻene tamai, ko e tangata ia ko Lātū Falahingano, ko e tangata ia mei kiʻi motu ko ē, pe ko e fuʻu kolo lahi ko ē ko Muitoa. Pea ko Lātū Falahingano, ko e tupuʻanga ia mei he tangata ko Heamasi Lātū. Heamasi Lātū, mo e fefine ko Potesia ʻOtaʻota Mohokoi. Naʻa na fanauʻi ai ʻa e fuʻu fānau tokolahi ʻaupito. Ko e sibling ko ē ʻo Lātū Falahingano, toko 10. Lahi taha ai tangata ko Kepueli, hoko ai tangata ko Paulavea, hoko ai ʻa e fefine taha, te u fakamanatu ka leva. Hoko ki ai tangata ko Sami Lātū, pea fika nima ai ʻa Lātū Falahingano. Ka naʻe manako fefine ia he taʻahine fakaʻofoʻofa ʻi Tungua, ko ʻIlaisaane Manuʻalaivailahī. Pea nofo Tungua ai pē. Pea ko e hoko ia Lātū Falahingano, ko e ʻuhinga ko e talanoa pehē ʻe uitou ʻoku nau ʻi heni. ʻA e fāmili ko ia ʻi heni. Tau pehē hoko ko ena meʻa ko eni ke meʻa. Kapau te mou sio ki ha fanga kiʻi fofonga pehē ʻoku ʻasi heni. Ko e siʻi kāinga ia ʻo Veisinia Siaogo. Mei he funga muitoa mo e maile ʻa Tēvolo, mo e sia ko Toloke. Pea ʻoku hoko leva ia Lātū Falahingano, ʻa e tangata ko Vili Lātū, ʻoku ʻi heni pē, pea mo hono fanga mokopuna. Pea hoko leva ai, ʻo hoko ia Lātū Falahingano, ʻa Longo. Ko Longo, ʻoku ʻi heni hono fanga mokopuna, ʻoku nau ʻi heni kātoa, pea nau siʻi ʻofa mai pē ka siʻi seini fakalolo uitou. Pea ko e siʻisiʻi taha, ko e hoko hifo ko ē ʻi he tuʻa ko ē ʻo Vili Lātū, hoko ki ai ʻa e fefine ko Mele Pepa, tupu ai kau Pepa ko eni, Kauvai. ʻI ai pē mo hono fāmili heni, pea hoko leva ia Mele Pepa, ʻAmelia Taungakava, fanauʻi ʻe Sekona Taungakava, ʻi hena Naomi mo e niʻihi ko ia, nau ʻi heni, pea siʻisiʻi taha leva e tangata ko Tiuehu. ʻOku ʻi ai pē mo hono hako heni, nau ʻi heni, pea kapau te mou sio ki ai, ko e siʻi kāinga ia ʻo Seini ko eni mei funga muitoa. Pea ko e tafaʻaki ko ē ʻa Seini ko eni, ʻi he tafaʻaki ko ē ʻo e faʻē ko ē, ʻene faʻē, tupu ia meia ʻIlaisaane Manuʻalaivailahī, fanauʻi ʻe ia Veisinia Siaogo, Hana Seini. Ka ko ʻIlaisaane Manuʻalaivailahī, ko ʻene faʻē, ko e fefine pē ko Seini Fakalolo pē. Tau hingoa ki ai ʻa Seini, Seini Fakalolo, ʻi ai pē mo hono ngaahi hako, ko Tapenisa ʻenau faʻē, ko ʻAhovala tokotaha, pea Nanasi tokotaha. Ko e tūkunga ia, ko e fāmili, ʻoku nau ʻi heni, ʻa e tokolahi pē fāmili, uitou, ka ʻoku ou lave ki ai, ko e kaveinga ko ē efiafi ni, ko e ongo fāmili, ko e pekia ʻa e efiafi ni. Pea ko ʻemau fakafofonga ia, fāmili ʻa Siaogo, uitou kae ʻumaʻā e fānau mo e fāmili kātoa ke mou meaʻi pē, kāinga ē ʻo Seini Fakalolo ʻi he efiafi ni. Ko e anga ia e talanoa ki he fakafāmili, ʻoku tau fakahoko he efiafi ni. Tuku mai muʻa ke fakaʻosi ʻaki ʻeku talanoa mo e pōpoaki he efiafi ni, ʻe fakalotolahi atu pē kiate kimoutolu, tau pē mo e Laumālie ʻo e ʻOtua, uitou, ke ne kei foaki atu ʻa e ʻolunga, fiemālie, kiate kimoutolu, lolotonga ʻa e taimi faingataʻa. Lōpeti kae ʻumaʻā e toenga fānau, pehē foki ki he fanga tuongaʻane, toenga fāmili hono kātoa, tau mo e Laumālie ʻo e ʻOtua, ke ne kei ʻoatu ʻa e kelesi, mo e nonga, lolotonga e taimi faingataʻa. Seini, ʻofaʻanga ʻo e ʻOtua ē, ke taki fononga. Lolotonga ʻetau māvae. ʻOfaʻanga ʻo e ʻOtua ē, ke fai pē ho fafanga, lolotonga pē ʻetau māvae. Ke mōmoʻi e hala fua pē, lolotonga pē ʻetau māvae. 564 himi, 564 himi, ʻoku fakamolemole pē ka tau toe hiva. Sīsū, ne ui ʻi muʻa e kakai, haʻu kiate au, haʻu kiate au. Ko e lelei ʻoku ʻuhinga ki ai, ʻe ʻikai maʻu ʻi māmani. Kau mafasia, mou haʻu kiate au. ʻAi ʻeku ʻioke, ʻo ako kotoa ʻiate au. ha nonga, haʻu kiate au, haʻu kiate au. Hala ʻa e meʻa ʻa māmani kotoa, lepa pē ia kuo foa. Kau ongosia ʻi he tau mo e kovi, haʻu kiate au, haʻu kiate au. Hoʻomou vevela naʻa kuo u hoʻo, he te u moʻua ai foki. Ko ʻetau hiva veesi fakaʻosi. Kau mafasia, mou haʻu kiate au. Haʻu kiate au, haʻu kiate au. Tali ʻa e ioke poluni ʻaʻaku, ko e mālōlō ʻe maʻu. Kau mafasia, mou haʻu kiate au. ʻAi ʻeku ioke, ʻo ako kotoa kiate au. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, hako ʻo ʻĀtama, foki mai. Mau fakafetaʻi atu ʻi he faingamālie ʻo e efiafi ni. Mau fakafetaʻi atu ʻi hoʻo ʻofa. Ko e ʻofa ʻoku talanoa ki ai ʻa e punake. ʻE Sīsū, ko e moana hoʻo ʻofa ki he halahala. Ko e ʻofa naʻe ʻikai fakamoimoi mai. Ko e ʻofa naʻe ʻikai pōpoaki mai. Ko e ʻofa naʻe ʻikai tala mai pē. Ka ko e ʻofa naʻa ke aʻu tonu mai. Naʻa ke hoko mai, pea naʻa ke foaki ʻa hoʻo moʻui ke mole. Ko ia ko e kau angahala ko kimautolu. Pea ʻoku mau fakafetaʻi atu he efiafi ni. ʻOku mau fakafetaʻi atu he moʻui naʻa ke foaki mai kiate kimautolu. Ko e moʻui ʻa e faʻē fita ko eni, ko Seini Fakalolo Sītuʻa. Naʻa ke foaki mai ke hoko ko e tama ʻi homau manava. ʻIo. Naʻa ke foaki mai ke hoko ko e faʻē fita ki he fānau. Naʻa ke foaki mai ke hoko ko e uaifi ki he husepāniti. ʻIo. Naʻa ke foaki mai ke hoko ko e kau ngāue ʻi he siasi. ʻIo. Pea naʻa ke foaki mai ke hoko ko e kuku ʻo e fāmili. Ko e fefine kuo ne tatau mai. Kuo lava ʻene ngāue ʻo toka pē ʻo ʻolunga ki he ngāue naʻa ne fakahoko. Pea mau fakafetaʻi atu ai he fefine, hoʻo ʻomi ha moʻui pehē. Mālō muʻa e maʻu faʻē. Mālō muʻa e maʻu tama. Mālō muʻa e maʻu kaunanga ke hoko ko e uaifi. Mau fakafetaʻi. Naʻe hoko ʻene fai fatongia ko ha meʻa ia ke mau pōlepole ai. ʻIo. Naʻe hoko ʻene moʻui ko ha meʻa ke mau faʻifaʻitaki ki ai. Ko e fefine naʻe lea melie. Ko e fefine naʻe lea molū. Ko e fefine naʻe lea ʻofa. Ko e faʻē naʻe lea langa hake. ʻIo. Pea ʻoku ako ai ʻemau moʻui. Hoko mai ʻa hoʻo pule, ʻoku ʻikai ke mau hanu, ka ʻoku mau fakafetaʻi he fefine. Ko koe naʻa ke hanga ʻo foaki mai, pea ʻoku ke toe fakafoki atu pē ki he ʻAfiona. Mālō ʻEiki. Mālō ia pē ʻa e huafa ʻo e ʻAfiona. Mau fakamolemole atu ki he ʻAfiona. Kapau kuo ʻikai taau haʻamau faifaiangai ki he ʻAfiona ʻi he anga ʻemau fononga mo ʻemau moʻui, tuku pē ke mau hūfanga atu pē ʻi he taʻataʻa lelei mo māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. ʻIo. Naʻa ke lilingi he kolosi Kalevale. Ko mau tui ko homau moʻuiʻanga ē pea ko mau hūfanga atu he fefine. Mālō. Mau lotu atu fakafetaʻi ko ia pē ko e uitou, kae ʻumaʻā e fānau, kae ʻumaʻā e fanga mokopuna. ʻIo. Kuo ke fakakoloaʻaki kinautolu ʻa e ngaahi taimi pea mo e faʻē ko ē. Ka ko e ʻaho ni, kuo hoko mai e pule māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Vaetuʻu ai ʻemau feohi mo ʻemau ngāue. Pea mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻOku ke ʻave pē ʻa e taha kae tuku mai kimautolu ke hoko atu ʻemau tauhi ki he ʻAfiona. Mau lotu atu pē ki he ʻAfiona. Fai tāpuekina mai muʻa ʻa e uitou kae ʻumaʻā e fānau, fāmili hono kātoa, mo kimautolu, ʻa e fānau hono kātoa. Tuku muʻa ke mau koloaʻia ʻi hoʻo tāpuaki pea mo hoʻo ʻofa. ʻIo. Tuku ke mau inu ʻa e ngaahi lelei ʻo e ngāue naʻe fai ʻe he kaunanga ko eni. Ke tuku ke hoko ko e fakamanatu lelei kiate kimautolu ʻa e anga ʻemau moʻui. ʻIo. Hangē ko e talanoa melie ʻo e fakalotolahi e folofola he fefine. Tuku muʻa ke hoko ʻemau fakaongosia mo ʻemau mafasia ke mau ʻalu atu ki he ʻAfiona. Ko koe te ke ʻomi ʻa homau feʻunga. Ko koe te ke ʻomi e moʻui. Pea ko koe ʻoku ʻi ai e lea ʻo e moʻui. Tuku ke mau hanga atu ki he ʻAfiona. Hangē ko hoʻo folofola, haʻu kiate au ʻa kimoutolu fakaongosia mo mafasia. Tuku ke mau ʻai ho ʻioke ʻoku molū, pea mo e kaveinga ʻoku maʻamaʻa. Pea mau ako ai ʻa ʻemau ʻulungaanga he ʻAfiona ʻEiki. Tuku muʻa ke hoko e folofola he fefine ko e fakalotolahi ia kiate kimautolu pea mo e toenga e fāmili he fefine. Mau lotu atu pē ki he ʻAfiona. Ko ia pē ko e toenga e ngaahi polokalama ʻo e fefine. Mau hapai hake pē ki he ʻAfiona ke ke kau mai, fakakakato mai ʻemau polokalama. Ke kau mai koe ʻapongipongi na, teuteu e fakamāvae pea mo e malanga fakamāvae pea mo e kaunanga ʻapongipongi na. Mau lotu pē ki he ʻAfiona. Tāpuaki mai pea ke fakalotolahi kinautolu fakafatongia ʻaki e fatongia ko ia. Mau lea mālohi ʻo folofola. Hoko ia ko e tāpuaki kiate kimautolu ʻi he ʻapitanga mamahi. Hāʻele mai ā fakakakato ʻemau lotu ni ko e lotu ʻa e kau vaivai mo e kau angahala. Ka ko koe Satai, ʻoku ke feʻunga mo homau vaivai. Fakakakato ʻemau lotu, ka ke taki ʻemau fononga ka mau muimui atu. Ko e lotu ia ʻoku mau fai ni, he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū, ka ko homau Fakamoʻui. hiva ai pē, toki fakakakato pē, fakaʻosi ʻetau polokalama ʻi he fai lotu fakaʻosi. 460 himi, 410, Sīsū, he taulanga ū, he kāinga faifolau. Mālō pē hoʻo ofi mai, ʻi potu fakamatangi, he tahi fakapeaua, ʻita pea māʻolunga, ko e maama kovi eni, fakatanga e lelei. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fahu, pea u fakatulou atu. ʻAi ke sei, ʻe tuku ke u fakamalumalu atu ki he tala fakatapu kakato kuo fai ʻe he ʻuluaki failotu kau hūfanga atu ai. ʻE totongi atu pē ʻa e fatongia fakamālō ʻi he efiafi ko eni. Ke u fakafofonga atu ʻa e uitou kae ʻumaʻā e fānau. Pea pehē kia ʻOfa Savieti kae ʻumaʻā e toenga fanga tuongaʻane. Fakamālō lahi atu kiate koe, Paea Tafateau. Fakafofonga mai ʻa e failotu ʻuluaki ʻo e fāmili. Pea neongo ʻa e ʻai tauangaʻa ʻa e ʻapi ko Loloʻoto Māmeli. ʻOku hoko maʻu pē ʻa e fakakoloa, ʻa e kolokola, ʻa e fakanonga ki he loto fale ʻo e uitou kaumālie fale. Hounga ʻaupito. Hounga ʻa e tāpuaki pea mo e fakakoloa kuo kamata ʻaki ʻa e tataki ʻo e fakafeʻao ko ē. Pea tangi ʻOtua Māfimafi ke ne kei fai tāpuekina koe, fakaivia. Ko ia, ko e fakakoloa, kuo lave e uitou, kae ʻumaʻā e fānau, kae ʻumaʻā e kāinga ʻofa kotoa. Kuo lave ko ē ʻoku ʻi heni ʻa e kāinga pea mei he siasi, ʻoku ʻofa ai ʻa e uitou, kae ʻumaʻā e pekia, ʻoku kiʻi fānau. ʻOku fakaʻamu pē ke taitai lelei, fakataha pea mo e kāinga, pea mei he ano Hehea, kae ʻumaʻā e funga Lakifonua. Kae pehē ki he kāinga pea mei he Taina mo Paea, kae ʻumaʻā e kāinga mei Siakotoloke mo e Maka ko Feleʻunga. Fiefia pē ke taitai lelei kimoutolu, mo e ngaahi kāinga ʻofa, kuo mou meʻa mai he ʻaho ko eni ke tau kaungā kau fakataha he fakafetaʻi ki he ʻOtua ko ia ʻoku afe mai ʻa e māʻoniʻoni ki hotau loto fale, tō atu e faʻēfita, faʻētōnunga he loto fale, fāmili, siasi kae ʻumaʻā e fonua. Ko ia ʻoku taitai lelei kimoutolu. Hoko atu pē ʻetau fakafeʻao, ʻi ai ha taha ʻoku fie manatu melie, ʻoku ʻatā. ʻOku ʻi ai ha failotu, fakahoko mai pē ʻoku ʻatā pē. Ko e failotu tāpuni ʻo e pō ni ʻe fai ia ʻi he haafe ʻe 11, ko e 11 ko ʻetau maau mālie, ko ʻetau toki hoko atu ʻo ne fakakakato atu ʻa e ngaahi fatongia, hili ʻa e failotu fakaʻosi. Mālō ʻaupito. Vaivai, fefolo, feakau, he kisi ni. Fakatauange pē ki he kau ko eni pea mo e uitou, kau mai fāmili, ki he kau vaivai, pea mo e taha pē. Ko e mataha tōmui mai, ko e loki hoko mai, ʻoku lahi ange ia heni ʻoku ʻatā ʻaupito. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e fai māfana, fai momoko pea mo e sānuisi. Ko e pehē pē ʻoku fiemaʻu ha kiʻi top up, kiʻi hū atu ki ai. Pea ʻoku toe maʻu lelei pē mo e screen ʻo loto ni kotoa ʻi ai. Ko ia pē ʻoku fiemaʻu ke afe atu ki ai, mo kinautolu ʻoku ʻi he nofoʻanga, ʻoku ʻatā ʻaupito. ʻE lava fola e foʻi ʻakau ka mo mai, kau ko kosi mene tahataha. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo tala mo kāpui mei muʻa ni, kae tala muʻa ki he kiʻi finemotuʻa taʻeʻiloa ko eni ke fai ha manatu melie ki siʻi faʻē fita ko eni. Naʻa ku mali mo hoku tuongaʻane ʻo Seini ʻi he ʻaho 31 Sānuali 1978. Ko siʻi Seini mo Temipasi, ko naua naʻa na fai ʻemau mali, mo e fanga tuongaʻane ʻo Seini. Kātoa kimautolu ko e fai kotoa he siʻi ongo mātuʻa ni. ʻOku fakangalongataʻa ʻa e ʻofa ʻoku na fai kiate kimautolu. Pea ʻikai ngata ai, ka kuo mau maʻu fānau. Tatau nai mo e hā siʻi ʻofa ʻa Seini heʻemau fānau. ʻOku ou manatu ʻoku ou talaange ki hoku hoa. ʻOku ou manatu ki heʻeku feitama ʻi he taʻahine lahi ʻaʻaku. Naʻa ma nofo feleti, ma kiʻi feleti ʻi Niulii. ʻAlu hoku hoa ʻo ngāue kau siʻi nofo pē ʻi ʻapi. Ko siʻi fanongo mai ki he tukituki ange he matapā. ʻO haʻu ʻo fakaava hake ko Seini. Naʻe lalo ange pē mei hono feleti. Ko e ʻoange ʻeku meʻakai ke u kai. ʻIkai ke ngalo e ʻofa e fefine ko eni, ko e fefine naʻe fonu ʻofa hono loto. Pea naʻe ʻikai te ne lau ʻe ia ha tōnounou hono fanga tuongaʻane. Ka naʻa ne ʻofaʻi kimautolu kātoa pē heʻemau nofo ʻi Nuʻusila ni. Naʻa ma mali, pea hokohoko ange ai ʻa e malu ʻa e uate, kātoa kinautolu e fanga tuongaʻane ʻo Seini, naʻa nau ʻomi ʻo mali, ko siʻi ongo mātuʻa ni. Temipasi, fakamālō lahi atu kia koe he ngaahi ʻofa kotoa pē naʻa mo fai kiate kimautolu. Pea ʻikai ngata pē ʻiate kimautolu, ka kuo aʻu mai ki heʻemau fānau mo homau fanga mokopuna ʻa e ʻofa kuo mo fai. Pea ʻoku hounga ia kiate kimautolu, ka ʻikai ngalo ia ʻiate kimautolu ʻa e ʻofa kuo mo fai. Fakatauange pē ki he ʻOtua, ka ta kau nofo ke fakalaulaulotoa ʻa e ʻofa e fefine ko eni. ʻE ʻaho mo poʻuli, ʻe ʻaho pō ko eni. Kei ʻosi ngaahi lelei ʻa e faʻē ko eni hono fakamatala ʻi heʻene ʻofa ʻiate kimautolu, kae ʻikai ngata ai mo siʻemau fānau, mau fanga mokopuna. Temipasi, ko siʻi ʻalu ʻa Seini ko koe eni, kuo ke hoko atu e fononga, ʻoua naʻa ke pehē te ke tuēnoa he fononga ʻoku tau fai. ʻOku ou talaange pē ki hoku hoa ʻanepō, ʻoku ou siʻi fakaʻofaʻia ʻia Temipasi. ʻOku ou siʻi fakaʻofaʻia kuo haʻu ʻene holo. ʻOku ou sio hake heʻemau ō atu ki honau ʻapi, homau fāmili, fuʻu fāmili tokolahi ko eni, kau Haʻano mo e kau Muitoa mo e. ʻOku ou siʻi sio hake ki hono kiʻi vala naʻe tui, ko e kiʻi falani ʻi loto, taʻe sitōke. Ka u pehē pē hoku loto ka ne moʻui ʻa Seini. ʻE tokanga Seini ke māfana Temipasi ʻe tui e sitōke ni. Temipasi. Pea kuo mau, he naʻa mau ʻilo ngāue ʻa Seini naʻe fai. Fai kiate koe, ne tokanga kiate koe. Pea ʻoku ou talaange heʻikai te ke tuēnoa, ʻoua te ke tokanga koe Temipasi te ke liʻekina he anga ʻetau fononga. Te mau kei ʻofa mai pē kiate koe. Te mau kei haʻu pē ke vakai koe. Mau ʻofa lahi atu. Ke ke hā lea ʻe feʻunga ke fakamatalaʻi ʻaki e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi lelei naʻa mo fai he kuohili kiate kimautolu. Ko ia ʻoku mau fakatauange ki he ʻOtua ke ne fai tāpuekina koe Temipasi, ke ke kei maʻu ha moʻui fuoloa, pea ke ke kei siʻi Lōpeti, Lōpeti. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Siʻi ngāue lahi kuo ke fai. Kuo ke laka ange koe ʻo taʻahine he sio ʻi hoʻo tokangaʻi ʻa hoʻo faʻē. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu Lōpeti kiate koe. ʻOku ou siʻi ʻalu atu ki falemahaki, tamai Lōpeti ia. Teʻeki ai ke u foki atu ʻo maʻu ʻapi talu e ʻomi ʻa Seini ki falemahaki. ʻIkai ke u fie ʻalu au, ʻoku ou nofonofo pē au ia heni mo Seini. Tala mai ʻe Lilo ke ma fetongi ke u ʻalu au ki homau ʻapi ka haʻu ia. Ka ʻoku ʻikai ke u loto au he ka haʻu e toketā ia tala mai ha meʻa kia Seini, ʻe yes, yes pē ʻa Lilo ia. ʻIkai ke toe. Ka ko au ia, te u talaange au ki he toketā, ʻoku faʻē ʻaʻaku ia ʻoku pehē mo pehē. Fakafetaʻi he ʻEiki. He tā sīpinga lelei kuo ke fai mo hoʻo tokangāekina hoʻo faʻē. Ka mau ʻilo pē ko e taʻahine ko ē ʻa Seini. Talu hoʻo kei siʻi, naʻe ngaohi pē koe ʻe Seini ko ʻene taʻahine koe. Tala mai ʻe Lope, tala mai ʻe niʻihi ke u ʻalu ʻo mali, tala mai ʻe Seini ia, nofo pē koe ia. Ka tala, ko siʻene ʻofa ia ʻia koe Lope. Ka koeʻuhi tau sio pē ki he ʻaho pehē ni. Ka ʻoku ou ʻofa atu Lope ki hoʻo tā sīpinga lelei ki he toenga e fānau, fanga mokopuna, he ʻofa he fānau. Fānau, ʻoku mahuʻinga e ʻofa homou ngaahi faʻē, pea pehē ki homou ngaahi tamai, hangē ko Lopeti. Lopeti, ʻoku ou ʻilo te ke monūʻia pē, ʻe ʻi ai pē ho hoa ia ko e haʻu he malaʻe. Malamiki mai mai fui ke sila pē. Just too much information, man. Ko ia ʻoku ou ʻofa atu kimoutolu kotoa pē. Ko e kiʻi ongo pē ia, ko e siʻi faʻē ko eni. Seini Folaua. ʻIkai pē te ke ngalo koe ha taimi. Naʻa mau ʻilo ʻemau ʻi heni, ko koe mo Tenipasi, naʻa mou ʻi heni ʻo talitali lelei kimautolu mo e fāmili kotoa pē ʻi heʻemau omi ki Nuʻusila ni. Folaua, ʻofa ange ki he ʻOtua ē ke ne taki hoʻo fononga, lolotonga pē ʻetau māvae. ʻOfa atu Seini. Tenipasi, ʻofa atu kia koe, ʻofa atu he Lopeti. Love you, Lopeti. Love you too, Maima. Ko Fakamolemole pē ko e kiʻi fakahapa atu pē, ko e kiʻi kī eni naʻe maʻu ʻi he hala. Ka ke ʻalu ʻo ʻai ʻo meʻa lelei ko e kī eni kapau ko e sio ʻi ko mole ʻo kī ko e kī eni. Mālō. Kole pē ka kiʻi fakahoko atu fakamolemole ʻoku fetuʻutaki mai pē mei he tō. ʻOku ʻi ai e meʻalele ʻe fā ʻoku tau he, ʻoku ke ʻilo pē ʻoku poloka e driveway e apartment ko eni ʻoku hanga mai. ʻOku ʻi ai e meʻalele ko e KJN 113, pea mo e meʻalele kehe ʻe fā. Mava half hour mei heni ʻoku haʻu mai tō ia. Kātaki, ʻoku ke ʻilo pē ʻoku poloka e driveway, ʻe kiʻi ʻunu mei ai naʻa vale ʻoku ke tō. Ala atu ko puli ʻo pē. Mālō. Amen. Ko e lea tuʻumaʻu ia ʻa Seni Fakalolo. ʻAho mo e pō ko e pē ma fāmili. Ko ʻene fakamanatu ki heʻema fānau. Kei holo pē ʻemau nofo, ko ʻemau kei kakato. He ʻi ai e ʻaho, ko au pe ko ia ʻe muʻomuʻa, ko e pō ni ia ke mafana. Naʻa nofo ko ʻenau ʻosi manatu maʻu pē ki ai. Pea moʻoni e lea ʻa e kau toutai. Holo pē ʻemau faifolau, ko e kei tuʻu ʻa e ongo Maʻafu. Ko e Maʻafu ē. Te u hūfanga he fakatapu, ko e fakalea nounou pē. Ko e kei maʻu ha feʻunga ke fakaʻosi ʻaki ʻeku fakamālō ki he faʻē ʻema fānau pe ko hoku uaifi ʻofaʻanga. Kei tonu pē faifolau, kei tuʻu ʻa e Maʻafu. Kāpasa ia ko ē ʻa e kakai Tonga he taimi ko ia. Ko e ongo Maʻafu. Maʻafu lele, Maʻafu toka. Ko ʻenau folau tahi, sio pē ki he tākiti. Ki he Maʻafu. Ko ia naʻe tala ai ʻe Seini ki heʻema fānau. Kei holo pē Lopeti ʻetau nofo, ko ʻemau taukei kakato. Maikiola, Tetafili, Lopeti. Tolu tangata pē ʻema fānau, ʻe toki ʻasi fakaikiiki e piokalafi. Naʻa ne akoʻi pē, naʻe mahino pē ki ai, ko e ʻikai haʻane taʻahine te ne fāʻeleʻi. Naʻa ne akoʻi toko tolu ke nau poto he fō, poto he haeane, poto he vekumi, pea poto he seihaka. Ko ia e ʻaho, Lopeti, te u ʻalu ai au, ʻuhinga ia ʻa Seini, ko Seini pē naʻa ne lolo. Ka mou nofo, ko hai ʻa maua ʻe toe, ke mou poto. Mo e kakai kotoa pē te nau hū mai ki hotau ʻapi masiva, ʻoku mou poto pē fai fatongia. Right, come here. Anatava, ko ʻema mokopuna lahi ē, ko e taʻahine ʻa Tetafili. ʻOku ako ʻi ʻAositelēlia. ʻE tau mai ʻanenai. Ko e tokotaha pē naʻe haʻu. Tulituli mai ke sio kia Kulima. Pea pau pē ʻoku ke poto he lea faka-Tonga. Poto pē he lea ko ē kau Tonga, lea faka-Pilitānia. Pea ko e kiʻi lea fakamanatu pē he pō ni ʻaʻaku ki heʻema fānau. Ko e lea fakatautau ʻa Seini, ʻai ke fakapau ʻo fanongo ʻema fānau ki he iku leʻo he meʻa tatau. Hangē ia ko e iku leʻo ko Sione Papitaiso. ʻEne kalanga Siutea mo e ngaahi toafa. Mou teuteu. Fakatonutonu e hala ʻo e ʻEiki he kuo ofi e taimi. Meʻa eni ʻe tala ʻe Seini ki heʻema fānau. ʻOku ofi e taimi, ʻoku ʻikai ke mamaʻo. ʻAho mo e pō, tuki mo nonofo ki ai ʻema fānau. Fika ʻuluaki, fika ua, fika tolu. ʻEma mokopuna he ua mo e tolu. Ko e lahi ia, ʻoku teʻeki mali ia. Ko ʻene pole ʻana te ne tauhi pē ʻenau faʻē koeʻuhi ko e ngaahi taʻahine. Kae ʻoua kuo hoko e ʻaho pehē ni. Mo e tia ko. Kāinga, ʻoku ʻikai ke u meʻa lea ʻulumotuʻa te u fakaʻosi. Ka ʻe māfana pē ʻa ki he ongo kau hiva. Ke ʻoatu e fakamālō. Fai pē Seini e meʻa kotoa. Fakatatau ki he tangaloto ko ē mo e Mark Mili ʻanepō. ʻAlomālie ʻa natula, ko e fefine pē. Haʻu e kakai moʻui fiefia, he ko ʻene moʻui pē ia. Moʻui fiefia. ʻIlo pē Anatava, te ke alea ia mo ha taha ʻo e siasi. Pe ko ha taha pē. Maheni, pe ko e taʻemaheni. Nōmolo pē Seini Fakalolo. Pe ko e hingoa ʻema mokopuna, ko Melani Seini Fakalolo. ʻOfa lahi ki he fahu. ʻŪ meʻa ko eni kakai ʻoku nau fai fatongia ki ai naʻa ne fokotuʻutuʻu pē he taʻu ʻe fitu ko eni. Ka teuteu ia he hoko hono ʻaho teuteu ko ē. Warehouse ʻi he toho mai ē. Ko Sela Tūkino pea mo Moana. Kae aʻu mai ki he taʻu ʻosi, Sune kuo hiki, folau, hola Sela ia. Pea u ʻeke ki ai, kuo ʻalu Sela. Ko hai te ne kava e foʻi tuʻunga? Talamai leva ia, ʻalu hake pē ʻa Moana ki he tuʻunga Sela, pea haʻu atu ʻi Pulotu ʻo Makeleta. ʻO nau toto, nau. Pea ko eni pē ʻoku hoko pē ʻū meʻa ko ia ʻoku kei hoko ni. Ka ko hai te ne ngaohi ko ē, ʻosi maʻu pē tohi, ko ʻAsinati. Fili pē ko e te hawa ʻe ʻAnatava ʻa hono fakatuʻunga nau toe lau he meʻa ko ia ʻosi maʻu pē fokotuʻutuʻu ʻa Seni. Tau haʻu pē ʻanautolu ʻo muimui pē ki he mape. Fai ʻo ʻulumotuʻa, Sione Fonua. Fānau ʻa Lelea, ko honau mau ʻulumotuʻa ia ko Saveti mo meʻa. Maʻu pē ia ʻoku ʻikai ke pulia ha meʻa, ʻoku ʻikai ke, haʻu pē ni meʻa fiefia e kakai, ko e tangata he ueʻi ha meʻa. Haʻu pē nautolu ʻo muimui pē mei he mape pē naʻe ngata. Kei holo pē ʻetau nofo, ko ʻetau kei kakato. Kei holo pē faifolau, he naʻe kei tuʻu ai Maʻafu. Pole, folau. Ko e hā e taimi, fakamanatu pē. Ko e taimi ʻoku nounou kāinga, mo ʻene lea Sione Papitaiso. Pea ko e hā leva hono vete fakapona ko ia, ko ʻetau foki ki he ʻEiki, ke moʻoni, ʻe mālō. Ko e kole pē muʻa ke hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi na. Kae ʻatā muʻa ke kiʻi fakaʻaki e fakalavelave ʻa e ʻEiki. Manatu melie kai. Fai mai pē ʻa Lopeti Hiuma, fai ke ʻalu ko manatu melie mama. Ko hoku hingoa ko Nanuma, ko hoku tuʻuʻanga mo Seini, ko ʻema kui tamai taha faʻē taha. Taʻu ʻe 30, tupu lahi. Ma nofo fakataha ʻi he feituʻu siʻisiʻi naʻa ma nofo ai ko Sini mo Seini. Ko e fānau, ko e fānau tokolahi, ko e toko 10. ʻAi naʻe ʻave ai e fia telefoni, ko e fia telefoni ʻa Tenipasi pea mo Seini ʻi ʻapiako. Pea ʻi tāma ʻikai ke maʻu au tā kia naua. Pea kei manatu pē Tenipasi. ʻI he ʻaho ʻe taha, ne valo ʻa fai e meʻa, kae siʻi tā mai ʻapiako kia Seini. Ko e kiʻi taʻahine taha naʻe puke. Ka ʻi ai meʻalele ia ʻa Navati. Pea ka ʻe Seini ʻe Tenipasi. Te lue lalo pē ki ʻapiako fua mai kiʻi taʻahine. Taimi pē ko ʻene ʻalu ʻa Pāsōtingi, Seini ko e tamaiki ena. Siʻi fai hono fafangu. Te tau foki mai. ʻE fānau mei ai. Tale tuʻuta eni, mo ʻeku sio e mata e fefine ko eni. Ko e fefine ʻofa lahi taha eni e fāmili. Naʻa ne pukepuke e fāmili. Tatau pē ʻene tamai mo e fāmili ʻene faʻē. Naʻe ʻikai ke ne lau ia ʻene helaʻia. He taimi naʻe tupu atu ai fānau, he taimi kātoa. Ka pē ngaahi kiʻi fānau, ʻosi ka fānau kātoa. Ongo kiate au e pō ni. Mole atu e fefine ʻofa lahi pē. Ko e ʻale ʻeku fānau ʻo lalahi e taimi ni. ʻOsi kotoa ʻenau ako. Ko eni ʻa e faʻē hono ua ʻeku fānau. Toe pē ʻa e tokotaha ke ko ena ki ʻapiako. Ko e ʻuhinga ena naʻe tangutu pē ʻo ʻikai ke tauhi ʻeku kiʻi fānau. Ka naʻa ne lotuʻi ʻeku kiʻi fānau. Pea ne lotuʻi au. Pea kei fakatalotalo ʻaki e houma mo meʻa, te ʻatā ia. Ko e fefine ʻoku ʻikai ke lea ia ʻo ʻasi haʻane meʻa. Ko au mo Lopeti pē toko ua. Kuo tala mai Seini tāpuni ho mangutu. ʻOua naʻa ma toe lea ki ai ha meʻa. Koeʻuhi, he naʻa ma feohi fuoloa pea mo Seini mo ʻene ʻofa lahi. Seini, mālō ʻaupito ʻofa lahi Tenipasi. He ʻikai ngalo. Mālō ʻaupito ʻofa lahi. Mo Seini, ʻe siʻi toe malumalu atu ai mo e konga meʻakai ʻi hono fafanga ki he kiʻi fānau he taimi ko ē. He ʻikai ngalo ʻiate au. ʻA e fefine ko ē. Ko ia pē kiʻi manatu eni, ko e fai e pō ni. Tulou atu, Taʻahine Seini Fakalongo. Tulou atu foki Taʻahine Fahu, ʻAna Niuhulu. Fakamolemole pē kae tuku mai ki he faingamālie ko eni ke fai haʻatau failotu fakaʻosi. Mālō. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, naʻe ʻafio ʻiate kitautolu he houa ko eni. Fakatapu atu kia Houʻeiki, pea mo e Kupi mo Haʻa Matāpule. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau mo Haʻa Fakaolonga Tonu. Fakatapu ki he Fahu, pehē ki he ʻUlumotuʻa. Fakatapu ki he Uitou, kae ʻumaʻā siʻi fānau paea. Fakatapu atu ki he siasi. Pea foki fakatapu ki he ongo fāmili, tau kau fakataha he houa ko eni. Fakatapu mavahe eni ki he fakaʻeiki, Seini Fakalongo. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa e puipuiʻanga ko eni. Fakatapu ko e faingamālie ko eni ke fakahoko e fatongia talitali ʻo e failotu fakaʻosi ʻo e efiafi ko eni. Hangē ko hoʻomou meʻa ai, ko e failotu ko eni fakaʻosi, ko e failotu ia ʻo e fāmili ʻo e tangataʻeiki ʻa Seini. Mālō mou pē ko haku pē ʻa te ʻasi ai heni. Te u fakahoko atu pē au. Ko hoku hingoa ko Paula Tupou. Ko e ʻuhinga ʻeku ʻasi heni ʻoku ua. ʻUluaki ko e tangataʻeiki ʻo Temipasi. ʻUlumotuʻa ia homau fāmili. Ko e motuʻa ko eni fakahohaʻa, ko e mokopuna au ʻo Sioli Pulu. Ko e faʻē, ko e ʻofefine lahi ia ʻo Sioli Pulu. Pea ko Temipasi, ko ia ko e ʻulumotuʻa homau fāmili. Ko e ngaahi faʻē eni, ko e fineʻeiki, pea mo e ngaahi faʻē eni toko nima. Ko Temipasi naʻe siʻi ʻalangolea ai. ʻUluaki e meʻa ʻoku ou hā atu ai muʻa ni. Hono ua, ʻoku ou takai fala ki he taimi ako pae. Pea, ko e moa, ʻofefine ia ʻo Teutamasi. Ko e siʻisiʻi ia ʻi he tangataʻeiki ʻa Seini. Ko e hingoa ko e taimi ko Nightingale Tupou. Ko e ʻuhinga ia ʻe ua ʻoku ou takai fala mai ai ʻoku ou tuʻu taimi mai. Ka hoko e fatongia ko ē ʻo e fāmili ʻo e tangataʻeiki ʻa Seini. Ko ia e efiafi ni ʻoku ou fakamālō lahi atu, fakafofonga atu faifekau mo e kau fakataha heni. ʻA e fakamālō lahi ʻi he maʻu e momi e faingamālie ko eni ke mau ʻi heni mo e tangataʻeiki faifekau, ʻoku talitali lelei ia, ʻa e fefine Teau, ko ʻene ʻoku fai fatongia ʻi ʻAositelēlia ʻi Senē, ʻi he Siasi ʻAhofitu. Tau takai fala ia ki he ʻofefine lahi ʻo e tangataʻeiki ko ʻOfa Savieti, ʻoku mou meʻa. ʻOfa Savieti, ko e sio tangata ʻo Seini, ʻoku mou meʻa. Naʻe siʻi lava mai ʻa Fine Teau, pea mo hono hoa, ʻofefine ia ʻo ʻOfa. Ke tau kau fakataha ai. Ka ko ia ʻoku fai e fakatangi ki ai, ke tau kau fakataha ai, ke ne fakafofonga mai e folofola ʻa e ʻOtua, ʻomai ha nonga, ʻo fiemālie, ke uitou, kae ʻumaʻā siʻi fānau, kae ʻumaʻā tautolu kotoa. Ko ia e fakatauange pē ke fai tāpuekina kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻo ua ko eni, pea mo e pōpoaki fakaʻosi, fakaʻosi ʻaki ʻa e efiafi ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke fakatamaʻa nonga mo fiemālie he taimi tau mātuʻa ko eni. Tau hoko atu pē ki he kau hiva. Ko eni naʻa nau hiva pē ʻanenai. Kole kia nautolu ke nau ō mai muʻa ha tau hiva. ʻOsi ʻoku tau hoko atu. Mālō. ʻE Tapuhā ʻa e ʻAfiona, ko e fauniteni koe ʻo e ngaahi lelei kotoa pē. ʻA e ʻAfiona ʻoku ke ʻafio mei he taukakapa fau. Tala mai ko hoʻo ʻafioʻanga ʻoku taetaeaʻi e ʻatamai ʻo e tangata. Kae fakafetaʻi pē ʻOtua, ʻoku mau ʻilo ʻa e ʻAfiona. ʻO ko e ʻOtua, ʻoku tala mai he punake, monū ē ka ko ha monū ʻemau maʻu ʻa e ʻAfiona. ʻOtua koe ʻoku ke fonu ʻi he ʻofa, pea ko e mohu he ngaahi ʻaloʻofa. ʻOku ko koe ʻa e ʻOtua ʻoku kakato ai ʻa e nāunau kotoa pē, kotoa pē hoʻo fakatupu. Pea ʻoku mau fakamoʻoni atu ʻe ʻOtua ka faifai ange kuo mau hanga ʻo tuku ange koe, ʻikai toe ʻi ai ha ʻOtua he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Ngata pē he ʻOtua ʻa e ʻAfiona. Tau mai ka ʻosi mo ʻauha e ngaahi puleʻanga kotoa pē. Talu mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki taimi pea aʻu atu ki ʻitāniti. ʻE kei ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku mau fakafetaʻiʻanga ia. Mau fakamālō atu ʻOtua he efiafi fakakoloa ko eni. Ka ʻafio mai ʻOtua neongo ʻoku mau ʻi heni ko e māvae. Ka ʻoku fakamanatu mai maʻu pē ʻOtua kiate kimautolu he taimi pehē ni. Ko e ʻoku mau ʻaki. ʻOku mau nofo tutuku pē. Tala mai vave pē ʻa ke foki mai ʻo ʻave kimautolu. Ke mau fakamahino mai kiate kimautolu ʻOtua e folofola ʻa e ʻAfiona. Ki heʻene kau ākonga. ʻOua te mou hohaʻa, he te u ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi mo kimoutolu. Pea te u toe foki mai ʻo ʻave kimoutolu. Mau ʻafio ʻOtua mau mamata he ngaahi ʻaho ko eni, he ngaahi meʻa ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ko eni. Mau ʻilo pē ʻOtua ʻoku vave pē ʻaho ke foki mai. Mau fakaʻamu ia ʻOtua. Pea ʻaho ke foki mai, ʻoku mau mateuteu ke mau tali ʻaho. ʻOtua ʻoku mau kau fakataha eni pea mo e uitou he houa ko eni. Ka pehē siʻi fānau paʻea. ʻIkai toe ʻi ai ha nongaʻanga ʻOtua ka ko e ʻAfiona. Mau siʻi ʻamanaki atu ke māvae pea mo e faʻē ko eni. ʻOtua ʻoku mau lotu atu. Ko e Laumālie. Ke ʻomai ʻa e nonga mo e fiemālie ki he uitou kae ʻumaʻā siʻi fānau. Ko e tāpuekina kinautolu ʻOtua pea tuku ke kau ʻa e ʻAfiona kiate kinautolu. ʻApongipongi ni ʻOtua ka ʻamanaki ke mau māvae pea mo e faʻē ko eni. Ka u kei fakafetaʻi pē ki he ʻAfiona. Mālō atu ʻOtua ke ʻomi kiate kimautolu ha faingamālie ke mau kei moʻui, ke mau mātā mafimafi ka ko e ʻaloʻofa. Mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Mau lotu atu he pō ni, fefine, mau fakamālō, mau maʻu e faingamālie ko eni, mau lau monū, mau lau tāpuaki, mau pē, ke mau maʻu ha kiʻi faingamālie ke mau fanongo, ke mau ako ki he folofola. ʻOmi kiate kimautolu e fakalototoʻa ki he pilikimi mau fai he māmani ko eni. Fai tāpuekina ʻOtua kimautolu he efiafi ko eni. Fai tāpuekina e tangataʻeiki faifekau, pea mo e folofola ʻoku ʻamanaki ke fakahoko kiate kimautolu. Tuku ʻe ʻOtua ke hoko ia ko e fakalototoʻa. Tuku ʻe ʻOtua ke hoko ia ko e meʻa ke mau toe ofi atu ai ki he ʻAfiona. Fai tāpuekina ʻOtua kimautolu. ʻAi fāʻūtaha kimautolu ʻaki ho ʻofa mo ho melino. Pea tuku ʻe ʻOtua ke mau nofo maʻu pē kiate koe. Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku mau ui atu. Fakamolemole. Hāʻele mai ʻo fakafoʻou kimautolu. Pea tuku ke mau tali e folofola fakaʻosi ʻo e efiafi ko eni. Hoko ia ʻOtua ko e fakalototoʻa kiate kimautolu. Tokoni mai ke tau kau mo koe ʻOtua. Tuʻunga ʻa e polokalama ko eni ke tau kau pē mo e ʻAfiona. Mau kole kātoa ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau toe kole pē mo e kau hiva, fakamāfana atu. Kau mo tau hiva taha. Mālō. pē, kamata ki he tau ouau mahuʻinga ʻo e pō ko eni. Kae ʻatā muʻa ke u fakahoko ʻa e fatongia ʻo e efiafi ko eni. ʻOku toka pē Seini Fakalolo Savieti Situ ʻi muʻa ʻiate kitautolu. Pea ʻoku ne hanga ʻo ʻomai fakataha ʻa e fāmili, ʻa e ngaahi maheni, ke tau kau fakataha ʻi he feohi ʻo e pō ko eni. Kuo ʻosi fakahoko atu au ʻi he tokotaha ko eni naʻe fai ʻa e ʻeletā, ʻa e fakafeʻiloaki, ʻo ne fakamahino mai pē ʻoku ʻikai ko e tungua ia. Pea ʻoku ʻikai ko e tungua mo au. Ka ko e pule mālohi ʻa e kau tungua mai ʻi he pō ko eni. Ko Seini Fakalolo Savieti Situʻa, naʻe teʻeki ai ke u maʻu ha taimi ke u feohi ai mo e kaunanga. Naʻa ku feohi pea mo Mele, pea mo Suli, ʻi ha uike ʻe taha pe ua. Pea u pehē, masiʻi, ongo fefine angalelei mo fakaʻofoʻofa. Tā ko ē ʻoku toe angalelei ange ʻa Seini ia. Fanongo ʻi he ngaahi manatu melie, ʻi heʻene ʻomai ʻanepō pea mo e ʻaho ni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke toe maʻu ha faingamālie ke u talaange, ʻoku sai ange ʻa Seini ia moua. Ka ʻoku ou fiefia ʻi he faingamālie kuo maʻu ʻi he efiafi ni. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻapiʻapi ʻa e taimi ki heʻetau feohi. Ka te u toʻo pē ʻa e fakakaukau ko eni mei he folofola. Ko e fakakaukau ko Sīsū ko e toetuʻu ia pea mo e moʻui. Toʻo e veesi ʻo e poupou ko eni pea mei he tohi ʻa Sione vahe 11, veesi 25. ʻOku pehē, pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ko au ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui kiate au, ka ne mate ia, ʻe moʻui pē ia. Ko e folofola tonu eni ʻa Sīsū. ʻOku ʻi ai ha talanoa ki he tokotaha malanga fakaʻevangeliō ʻiloa ʻAmelika ko Dwight Moody. Taimi naʻe ui ai e tokotaha ni ki he ngāue fakafaifekau, naʻa ne haʻu ki he siasi naʻa ne haʻu ki ai ʻoku kei talavou. Pea ko e ʻuluaki meʻa pē naʻe fakafetaulaki atu ki ai ko e malangaʻi e putu. Ne haʻu e talavou ʻo lau e kosipeli, ko ʻene fiemaʻu ke maʻu ha foʻi malanga putu ʻa Sīsū ke ne ngāueʻaki ʻi heʻene malanga. Lau he tokotaha ni e kosipeli kotoa ʻo ʻosi. Ko e putu kotoa naʻe ʻi ai ʻa Sīsū ia, hanga ʻe Sīsū ia ʻo fakamoʻui ʻa e putu ko ia. ʻA ia ko e putu ʻuluaki naʻe ʻi ai ʻa Sīsū ko e putu ko eni ʻo Lāsalosi. ʻOsi eni e ʻaho ʻe fā ʻa e mate ʻa Lāsalosi pea nau tuku ia ki faʻitoka. Pea haʻu ʻa Sīsū ki he putu ko eni. Pea hanga ʻe Sīsū ia ʻo ui ʻa Lāsalosi mei faʻitoka. Lāsalosi, tuʻu mai. Pea naʻe tuʻu mai ʻa Lāsalosi ia ʻo moʻui mei faʻitoka ia. Ko e putu hono ua naʻe ʻi ai ʻa Sīsū, ko e putu ia ʻoku hā ʻi he tohi ʻa Luke vahe 7, ko e tama tangata ia ʻa e uitou. Naʻe mate ʻa e tama ʻa e uitou ko eni pea nau fua ʻo ʻomai ia he hala puleʻanga. ʻOsi ʻapō ia mo e ngaahi meʻa kotoa ko e fua mai eni ke ʻave ki faʻitoka. Talamai naʻe haʻu ʻa Sīsū ʻo fakafetaulaki mai pea sio ki he tangi ʻa e faʻē. Pea manavaʻofa ki ai, pea taʻofi ʻe Sīsū ia e kau fata mai ʻo e tamasiʻi. Pea ala ʻa Sīsū ki he pekia ko eni pea ne talaange, talavou, ʻoku ou pehē kiate koe, tuʻu hake. Pea moʻui ʻa e talavou. Pea ko e putu fakaʻosi ko e putu ia ʻa e ʻofefine ʻo e taki he falelotu lahi ko Sailosi. Hā ia he tohi ʻa Luke vahe 8. Naʻe toki mate pē ʻa e fefine ko eni pea aʻu atu ʻa Sīsū ʻo talaange, taʻahine, tuʻu hake. Pehē ʻe he liliu ʻo e kosipeli ni, Talita kiumi. Ka ko e putu eni ʻe tolu, fakamahino ʻe Sīsū, ko ia ia ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko e kotoa ʻa e pekia ko eni ʻe tolu, ko e putu naʻe ʻi ai ʻa Sīsū, e putu ʻo Lāsalosi, ko e putu ʻo e foha ʻo e uitou pea mo e ʻofefine ʻo Sailosi, naʻe folofola pē ʻa Sīsū, pea nau tuʻu mai. Talavou, ʻoku ou pehē kiate koe, tuʻu mai. ʻOfefine, taʻahine, tuʻu hake. Pea mo Lāsalosi, naʻe folofola tonu atu ʻa Sīsū, Lāsalosi, tuʻu mai. ʻI he Kosipeli he tohi ʻa Sione vahe 5, veesi 28 pea mo e 29, ʻoku tala mai ʻe he folofola: ʻOua te mou ofo, he ʻoku haʻu ʻa e ʻaho ʻe fanongo ai ki hono leʻo ʻa kinautolu kotoa pē ʻi he ngaahi tanuʻanga. Pea ko kinautolu naʻe fai lelei ki he toetuʻu ʻo e moʻui, mo kinautolu naʻe fai kovi ki he toetuʻu ʻo e fakamalaʻia. Folofola eni ʻoku ne tala kiate kitautolu. Pea ʻe ʻaho ʻe fanongo ai ʻa kinautolu ia ʻi he ngaahi tanuʻanga ki he leʻo ʻo e ʻEiki, heʻene hāʻele mai pea te nau toetuʻu ki he moʻui ʻoku taʻengata. Ko e talanoa ko eni mo e ngaahi manatu melie ʻo Seini Fakalolo Situʻa. Tau fakapapauʻi ʻe tautolu e ngaahi ʻulungaanga, ko e foki e lea ʻa e kau pālangi ʻoku pehē, ʻoku leʻo lahi ange e ʻulungaanga ia ʻa e ngāue he lea. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻosi feʻunga e malanga ʻaku ia fekauʻaki mo Seini he ʻaho ni. ʻOsi feʻunga pē hono ʻulungaanga ia ʻoʻona ia mo ʻosi malanga pē ia. Pea ʻomi pē ʻe he folofola e fakamanatu kiate kitautolu fāmili, ko e ʻaho ʻe ui ai ʻa Sīsū, ʻe toetuʻu ai ʻa Seini ia ki he moʻui ʻoku taʻengata. Ko kitautolu eni toe ke tau fakapapau ʻe hoko e ʻaho ko ia te tau fanongo ai ki he leʻo ʻo Sīsū pea tau toetuʻu, pea te tau nofo fakataha pea mo Sīsū ʻi he ʻapi ʻoku ne teuteu. ʻOfa ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina ʻa kimoutolu, ʻa e Tempasi, pehē kia Lopeti pea mo e toenga ʻo e fāmili, tau fautō, tau tuku pē ʻetau falala ʻia Sīsū Kalaisi, ko ia pē ʻa hotau hūfanga mo e mālohi, tokoni he taimi ʻo e faingataʻa. ʻĒmeni. Ko e fakaafeʻi pē kau hiva ke nau ʻomai ʻetau hiva fakaʻosi. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō ʻi he pō ko eni, mau kau fakataha ko e fāmili, neongo ko e kau fakataha ʻi he mamahi, ka mau maʻu pē ʻa e fiefia mo e fiemālie ʻiate koe. Mau fakamālō ʻi he tauhi naʻa ke fai ki he kaunanga, ʻe aʻusia taʻu lahi ʻo e moʻui, pea ko e meʻaʻofa ia ki he husepāniti, ki he fāmili hono kotoa pē. Kuo ne mohe ʻi he toʻukupu māfimafi ʻo e ʻAfiona, ʻo tatali ki he leʻo ʻo e ʻAfiona ʻoku ke ui ʻa hono hingoa, ke ne tuʻu ki he moʻui ʻoku taʻengata. Fai tāpuekina e uitou, Lopeti pea mo e fānau, pea mo e fāmili hono kotoa pē. Lolotonga e māvae, mau fakafetaʻi pē ʻoku ke ʻomi pē ʻa hoʻo maama, ʻa koe, ko e maama ʻo māmani, ke fakamaamangia kimautolu. Ke fai tāpuekina kitautolu ʻe Sihova mo ne tauhi, ke malama mai e nāunau ʻo Sihova. ʻAloʻofa lahi kiate kitautolu. Hiki hake ʻa e fofonga ʻo Sihova pea ʻomi ʻa ʻene melino, pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, nofoʻia mo kitautolu, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu eni ki he fahu. Fakatapu atu ki he fakaʻeiki, taʻahine ko Seini Fakalolo Situa. Fakatapu atu ki he uitou, mo e kiʻi fānau, makapuna. Fakatapu eni ki he faifekau, mo e ongo kāinga siasi, mo e fāmili ʻofa ʻoku tau ʻi heni ʻi he fangai ko eni, ke fakakakato e fakafeʻao fakaʻosi ʻo e pekia. Kae tuku pē muʻa ke u fakafofonga atu ke tongia atu e fatongia ʻo e efiafi ni. Ke fakafofonga atu ʻa e uitou kae ʻumaʻā e fānau e fakamālō lahi atu. Kakai faifekau, ʻoku ʻi ai ko e tāpuaki pea mo e fakakoloa, hoko ko e fakanonga pea mo e fakafiemālie, mo fakakakato e fakafeʻao ko eni. Tauange ʻOtua Māfimafi ke ne kei fai tāpuekina koe, ko e via, ʻoku ʻi ai ko e kei talaki ʻa ʻene ongoongolelei. Pea ʻoku fakakakato atu ʻa e fakamālō lahi. ʻUluaki fakamālō, fakamālō lahi atu ki he fahu. Langilangiʻia e meʻa fakaʻeiki. ʻO meʻa mai ʻa koe, ke fai e fakalāngilangi. Tauange ʻOtua Māfimafi ke ne kei fai tāpuekina koe. ʻOku ʻi ai ko e fakalāngilangi, ʻo lave e meʻa fakaʻeiki, ʻa e faifita ko eni. Fakamālō lahi atu. ki he ongo kaungā kau hiva, ʻoku mou tā hape he pō ko eni, fai hotau tataki, ka laumālie pē meʻa kotoa, hangē pē ko e ʻulungaanga ʻo Seini. Fakamālō lahi atu ki he ongo fāmili pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku mou tuku taimi. ʻIkai lava ke tau toe fakamatala. Fakamatala pē ʻa e fiu hono tātāofi e fuʻu kakai ʻoku mou meʻa mai he ʻaho ko eni ke tala e ʻulungaanga e faʻē fita ko eni. Hounga ʻaupito ki he uitou kae ʻumaʻā e fānau ʻoku mou meʻa mai, ʻetau kaungā kau fakataha he fakafeʻao he pō ko eni. Fakamolemole ange motuʻa ko eni, naʻa kuo te paki ha loutelie. ʻE tuku pē muʻa ke u talangofua pē ki he uitou kae ʻumaʻā e fanga tuongaʻane, ke hoko pē ko e talafekau. ʻOku mou laveʻi pē kāinga ʻa e meʻa naʻe lave he uitou pea mo e ʻulumotuʻa ʻo Seini. Ko e tamaioʻeiki ʻoku fakahohaʻa, hangē ko e lave naʻe fai he ʻuluaki failotu, ko e ʻulumotuʻa eni ia ʻi he tafaʻaki faʻē ʻa Seini. ʻOku talangofua pē ke fakakakato ʻa e fatongia he pō ko eni. Tui pē ʻoku laveʻi, ʻoku toe pē ʻa e fānau. Ka ko e ia ke fakakakato atu ʻa e fatongia. Ka meʻa pē ke fakahoko atu ʻetau fononga atu mo ia ki ʻapongipongi. ʻApongipongi ʻoku toki ava e fale ni he taimi 9. ʻE lele pē mei ai e fakafāmili ʻo aʻu ki he fakafuofua ki he 10:30. ʻE ngali ko e tāpuni ia ʻa e feʻiloaki, ʻetau teuteu ki he malangaʻi he 11 ʻe he faifekau. Ko e 12:30, fakaʻamu ia ko e mavahe mei heni he meʻa fakaʻeiki ki he malaʻe ʻi Meŋikuli. Mahalo ko e ngaahi fatongia pē ke fakahoko atu. Fakaʻosi pē, kāinga, ʻoku teuteu pē he uitou kae ʻumaʻā e fānau e kiʻi foʻi manioke hamu, ke mou toki meʻa atu ʻo fakamālō. Tuʻa ʻofa atu.